Después de varios meses de estar usando los cortadores, ya es momento de afilarlos y para eso voy a utilizar esta piedra con el lado de grano 240. El proceso es muy sencillo. Lo primero que hago es tomar la llave incluida con el kit de herramientas para remover el inserto. Después, este inserto lo voy a colocar sobre la piedra previamente mojada, solo con agua. Hay algunos líquidos especiales para el afilado, pero con agua es más que suficiente. Entonces coloco el inserto sobre la piedra y empiezo a hacer una forma de 8 y me aseguro de que la superficie del inserto esté lo más plana posible hasta lograr el filo deseado. Vuelvo a colocar los insertos en el cortador y ya están listos para seguir trabajando. Esperemos que no por otros meses antes de volverlos a afilar.